Хъармгӕнӕн рӕстӕг республикӕйы райдыдта фӕткмӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ хӕдзӕрттӕ хъарм кӕнынц ӕнӕкъуылымпытимӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран республикӕйы хицауады ӕмбырды рӕстӕг. Хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕнынц бынаты. 2010 2002 азы хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ цӕттӕ кӕнын райдыдтой сӕрды райдиан. Муниципалон скондтӕ ӕмӕ профилон министрадтӕ ивгъуыд сезонӕн хатдзӕгтӕ скӕнгӕйӕ снысан кодтой, коммуналон хӕдзарады ивын кӕнӕ цалцӕг кӕнын кӕй хъӕуы, уыцы хъармгӕнӕн системӕтӕ. Хъӕугӕ мадзӕлтты бюджет снысан кодтой коммуналон къабазы организацитӕ, цӕрӕнуӕтты арӕзтадон кооперативтӕ ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады фӕрӕзтӕй. Ӕдӕппӕтӕй 405 милуан сомы. Республикӕйы хъармгӕнӕн Организацитӕй 11 райстой цӕттӕдзинады ӕвдисӕндартӕ. Уыимӕ ма хъӕугӕ бадзырдтӕ бафыстой Уӕрӕсейы техникон цӕстдарды управленийы минӕвӕрттимӕ. Тамайты Майран ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, ахуырад ӕмӕ социалон къабазы организацитӕм хъарм радтой рагагъоммӕ.